ho nia estrutura tomak, kompostu husi sekretáriu tolu, sekretáriu asuntu administrasaun finansas, sekretáriu planeamentu investimentu integradu rejionál, depois sekretáriu ba asuntus sosiais rejiaun RAEOA ninian. Ho ninia diretór servisu rejionais sira, nune'e señór Ministru da Administrasaun Estatál sei hakat mai, hahú tomada de pose ba emposadu sira iha tuku 9 to'o remata. I nune'e bele aban ba oin sira bele halo funsionamentu di'ak, hodi bele asegura funsionamentu Autoridade Espesiál Ambeno Oekusi ninian, bele hanesan mós estrutura ne'ebé ke iha anteriór la'o. Ida-ne'e maka ohin serimónia ne'e hala'o iha fatin ida-ne'e. Ita hatene katak iha mandatu tinan 5 ne'e, estrutura rejiaun administrativu troka ba mai. Karik iha mandatu ida-ne'e, pelumenus nia mandatu ba tinan hira? Prontu, ida-ne'e mós iha rezolusaun hatete katak ohin tomada de pose to'o tinan ida sei halo avaliasaun, depois de avaliasaun ne'e maka bele haree ninia dezempeñu ne'ebé ke empeña ba iha rejiaun ida-ne'e ita bele haree husi ne'e. Tuir rezolusaun governu númeru 26 2026, dia 12, 22 de abril, mensiona katak iha avaliasaun por volta de tinan ida ninia mandatu. Entaun, ita akompaña i fasilita no apoiu, nune'e bele sira bele eleva sira-nia komitmentu, hodi bele halo funsionamentu di'ak, no asegura estrutura ne'e bele ho susesu. DG, ita hatene katak iha estrutura provizóriu. Karik estrutura provizóriu ne'e mak kontinua ka iha mudansa ruma ba estrutura provizóriu ne'ebé antes nian? Prontu. Ha'u labele hatete dehan iha mudansa ou provizóriu, mas agora daudaun atuál ne'e prezidente RAEOA, señór Régio maka kontinua lidera. Ho nia estrutura sira seluk ne'e maka ita bazeia ba dekretu númeru 1 2026 no dekretu 226, ida-ne'e maka ninia natureza regula funsionamentu de estrutura ida ne'ebé agora atu pose ne'e. Ita hatene katak RAEOA superintendente ba iha Ministériu Administrasaun Estatál. Oinsá ho kompeténsia sira, karik nia estatutu ne'e ho munisípiu sira seluk hanesan tuir rezolusaun do governu? Mas iha diferente uitoan, nia estrutura atu kuaze hanesan, maibé ninia funsionamentu ne'e sira iha rejiaun, sekretáriu tolu ne'e iha munisípiu hotu-hotu mós tolu. Servisu balun ke hanesan, servisu iha RAEOA balun diferente. Diferente tuir natureza RAEOA ninian. Karik antes ne'e mós iha ZEEDOA, karik iha alterasaun mós ba ZEEDOA ne'e rasik? Prontu, ha'u labele komentar tan ba ZEEDOA ninian, ne'e kompeténsia ema polítiku. Tanba ita ko'alia kona-ba enkuadramentu polítika, tenke no enkuadramentu legál, tendénsia ao tékniku, ha'u ko'alia kona-ba tékniku nia observasaun, tékniku nia servisu. Obrigadu, diretór. Maluk haree-na'in, Tatoli ninian, ida-ne'e mak entrevista kona-ba prosesu preparasaun tomak no mós nomeasaun ba estrutura definitiva ba lidera Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ne'ebé lakleur tan sei simu, sei hala'o serimónia tomada de pose ba estrutura definitivu ne'ebé lidera husi Régio Salu da Cruz. Maluk haree-na'in, Tatoli ninian, serimónia pose ida-ne'e hala'o iha salaun Sentru Konvensoens Palaban, iha ne'ebé sei fó pose direta husi Governu Sentrál, tuir informasaun sei fó pose husi Vise-Primeiru-Ministru no mós Ministru Administrasaun Estatál, aleinde ne'e, ho estrutura ne'ebé iha kompostu husi ema na'in 25, husi prezidente autoridade ida, sekretáriu na'in tolu, nune'e mós ho sira seluk kompostu husi diretór servisu Rejiaun Administrasaun Oekusi ninian. Tanba ne'e maluk haree-na'in Tatoli ninian, konvida nafatin ita-boot sira atu akompaña prosesu tomak iha serimónia solene ba realizasaun toma pose ba estrutura definitiva iha Oekusi ninian. Mai ita akompaña nafatin serimónia sira tuirmai.